Bienvenidos sean al programa Salid Pueblo Mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levy Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakïpan, munata jilanaka, kullakanaka, aka sábado willkta qhantatinsti, may kutimpiwa aka Radio Tercer Éxodo, jawksa tuqi, jumanakaru arumt'anipxsma Señor Jesucristona sutiparu. Jumanakan jilatama, hermano Lino. Dios bendispan taqinirusa sasaw aka alwatanxa sanipxsma y arumt'anipxsma. Kunjamakisipktasa, munata jilanaka, kullakanaka, khitinakatix siempre suyapxta aka programa, aymara laxra parlt'asiri jilanaka, kullakanaka. Diosax bendispanay taqi jumanakaru. Diosan graciapatwa todavía mä urumpis qhantatisktan aka uraq qhana. Aunque wali thayawa, ¿no? Más que todo aka Chuquiago markana, aka Altupata lugarana, thayax walt'atapunirakiwa. Bueno, ukax Diosan munañapawa, thayasa, jallusa, chhijchhisa, juyphisa, taqikunas Diosankipï. Ukhamax Diosaruwa taqi ukanakatx yuspagararaktan, ukhamaxa thaya tiemponkapuniraktänwa. Yasta aka junio yasta tukuyxstanxay. Julio phaxsi, yasta, ratukirakiw akax ni chika chika phaxsinktanxa. Ukatx yasta agosto phaxsi. Ukax thaya tiempokipunirakiya. Ukhamaxa Diosaru taqi ukanakatx yuspagartan taqikunas bendicionakipuniskiw. Dios bendispan ukhamaxa, aka alwatan ukhamawa arumt'anipxsmaxa, taqpacha aymar laxra parlt'asiri Diosan wawanakapa. Kawkha chiqanakantix jumanakax suyapxta, aka departamento de La Paz, ukapasparaki Cochabamba, Santa Cruz, Oruro, juk'ampi departamentonakana, jumanakax siempre ist'apxtax, ukhamarak anqax markanakana, anqax markanakana ist'apxtaxa, Brasil markana, ukhamaraki Perú, ukapasparaki Argentina, juk'ampi lugaranakana, y residentes bolivianos ukanakax utjchixa, jupanakax también aymar parlt'asiripxiwa, aunque jupanakax jaya maranakaw qamasipxi uka lugaranakana. Ukampis jupanakax janiw aymar laxr armasipkitixa. Entonces jupanakaw ist'arakistuxa, jupanakarusa arumt'araktanwa. Diosax bendispanay ukhamaxa, aka alwatanxa Diosaru jak'acht'asiñäni, ukat, a ver, arumtanakaw arumt'añ munaraktanxa, utji walja amigonaka, jilatanaka, bueno, jupanakaru arumt'añäni, pero antes, aski sumaspawa, alaxpach Dios Awkiru jak'acht'asiña oración tuqi. A ver, ukhamaxa, Diosatay mayt'asiwayañäni, Diosaru yuspagart'awayañäni aka alwatana. Señor Jesucristo, aka sábado willkta qhantatinsti, jumaruwa yuspagaransma, munasiñam tuqi, graciam tuqi, jumax permitista, mä kutimpisa, aka radion jikxatasiñaxa qullan arunakama liyt'añataki, qullan arunakama parlt'añataki, taqi khitinakatix suyapxi aka programa jupanakataki. Dios santo, qawqha munasiritasa, todavía jumaxa jakañ mayt'asipkista aka uraqxana, ukatwa jumarux walipuni yuspagaransma. Yanapt'akitay, Señor, nayax simplemente uskt'asiwa como mä instrumento. Jumakipuniwa lakaxsa, amuyuxsa, enteramente apnaqt'awayäta ajayumampi. Ukhamarakiwa qullan arunakamsa chuymaxaru, lakaxaru uskt'arakita, ukhamat uka arunakamaxa parlt'atañapataki aka tukuy tiempuna. Jumax ukhamxay mä mandato churapxchistax qalltatpacha. Jumax sawaytawa sarapxam aka uraqpacharu, yatiyanipxam, parlanipxam aka glorioso evangelio. Jay ukhamaw juman mandatumaxa. Ukhamach ukapachasti wakt'apxituwa phuqhaña. Dios nanakax jakasipxtwa aka tukuy tiempuna. Aka qhip qhipa iglesia, Laodicea uka tiempun jakasipxtxa. Ukhamachixa aka tiemponkiri wawanakamaruw wakt'apxitu, juman arunakamax parlaña, yatiyaña. Castellan parlt'irinakaxa castellanot qhanañchapxi, parlapxi arunakama. Inglés laxrat parlt'irinakas ukax inglés laxrat jupanakax parlt'apxaraki, qhanañchapxaraki arunakamxa. Bueno, jumatix churarakchistax aka aymar aru, aka aymar laxra, jumax permitista nayax ukan yuriñaxa, entonces wakisirakiw nayanxa arunakam yatkasax yatiyaña, parlt'añaraki, qhanañchañaraki aymar parlt'iri wawanakamar. Yuspagaratam qullan suma awki, aka alwatanx ukhama jumar jak'acht'asma, yuspagart'araksma, jumax p'arxtayam, sarthapiyam, taqi wawanakamaru kawkha chiqankantix suyapxi aka programa, kawkha chiqanakantix ist'apxi. Bendecirakim, ch'amancharakim almanakaparu. Machaq almanakats amt'asim inas kawkha chiqanakanxa por primera vez ist'apxchi o ist'apxchinisa, jumaw yanapt'arakïta Padre Santo. Ukham sasa mayt'asma, Jesucristo santo bendito sutimaru ukhamäpan, ukhamäpan. Bien, ukhamax Diosax bendispanaya, jay ukhamawa Diosarux yuspagart'araktan aka alwatan. Janira Diosan arunakap liyt'kasinxa, muntanwa siempre arumt'añaraki. Aka alwatanx ukhamaxa arumt'awayañäniwa, zona Ventilla, zona Ventilla, jawka zonarurakiwa, ukawjanwa utjaraki Diosana wawanakapax. Especialmente aka alwatanxa familia Castro, jupanakaru muntanxa arumt'aña. Seguramente ist'askpachawa Edwin Mamani Castro. Jilata Edwin, kamisakïsktas jumaxa. Diosax bendispanay jumaru. Ukhamaraki esposamaru, wawanakamaru. Aka alwatanxa, aka Radio Tercer Éxodo, jawksa tuqiwa arumt'anasmaxa. Jumaxa aka urunakana, aka phaxsinakana, alaxpach Dios awkiru makhatta, familiamampi, ukawa wali jach'a kusisiña. Ukhamax jilata Edwin Mamani Castro, jumawa arumt'atäta aka radiot. Walikipini, jumax sarantaskakim Diosar servisa, Diosar juk'amp makhatma, Diosar katuyasma, Diosan qillqatanakap jumax uñakipma, ukhamawa wakisi, creyenteñax, ukapachaw Diosax jumampini, Diosax yatichätam, yanapt'ätam, mä cambio jakañaman Diosax churarakïtam. Ukhamarakiw arumt'araktan esposamaru, Alicia Quequizani Escalante, kullaka, jumas arumt'atarakïtawa, Diosax jumanakampïpan. Ukhamarakiwa wawanakamaru munaraktan arumt'añxa. Ever Ukapasparaki Neyeli Eker, taqi jupanakaruwa arumt'araktanxa. Diosax bendispanaya uka wawanakamarusa. Jumax katuqawaytawa uka wawanakxa como mä regalo Dios tuqita, mä bendición. Ukhamax awki taykjamaxa wakisirakiw aka wawanakaruxa Diosaru thakhiparu irpxataña, y yusan arunakapa jupanakarux parlañaraki, yatichañaraki, kunjamatixa Santa Biblianx Diosan libropan qillqt'ataki, khaya Deuteronomio capítulo 6, ukanxa Diosax sawayiwa. Awkinakaxa wawanakamaru parlapxätawa Diosan kamachinakapat, Diosat ikintañatakis, ikitat sartasins, thakinkasins, siempre parlapxätaw, yatichapxätaw Diosan arunakapat. Jay ukhamwa Diosax arsuwayixa. Entonces awk taykax wakisiw phuqhaña, wakisiwa wawanakasarux ukhama jisk'atpacha yatichawayaña, yusan thakhipan Diosar serviña, yusan arunakapa. Jisa, Proverbios libron qillqatarakiwa, jumax yatichma, instruym wawanakamarux jisk'atpach. Jach'äxanixa janiw armaskaniti, sasaw saraki, ¿no? Bueno, ukhamax Diosay bendispan taqpacha familia Qiqisani, ukapasparaki familia Castro, jumanakaxa mayampis arumt'atäpxtawa, sarantasipkakim nayraqataru. Diosaw jumanakampini, jumanakaxa comunidad Masu Cruz, uka lugaranxay utjchix mä tabernáculo, ukawjan jumanakax hasta asistisipktaxa. Sigan adelante, sasaw saniwayapxsma aka radiotpach. Gloria al Señor. Ukhamarakiw arumt'araktanxa kullaka Dionisia Escalante. Jisa. Ukhamaraki wawaparu, Joel Kikisani Escalante. Jumanakarusa arumt'anipxaraksnaw. Jumanakaxa jakasipxtawa zona Ventilla uka lugarana. Dios jumanakar bendispan. Inas juk'ampi jilanak kullakanak ist'chistu uka zonanxa, jupanakarusa arumt'araktanwa. Diosay bendispanxa. Ukhamaxa munaraktanwa aka alwatanxa, janira Diosan arunakap liyt'kasinxa, arumt'añaraki, ukasti zona Sencata, zona Sencata. Jisa. Ukawjaru munaraktanxa arumt'aña, uka lugaranxa utjarakiwa mä amigo, mä jilata, ukasti jilata Dionisio Ayala. Jilata Dionisio, kunjamakisktasa? Diosax jumar bendispan, aka alwatanxa arumt'ansmawa, aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi. Diosax jumaru bendispan, ukhamaraki familiamaru, ukhamaraki chuymamarus Diosax llamkt'pan, liqt'awaypan, jumax juk'ampi amthapisiñamataki Señor Jesucristota, ukatsti jumax yasta mayampi serviñama aka Dios Awkisaru jan qarjasisa. Diosaw jumar munastam, Diosaw todavía thaqhastam, Diosaw todavía uñt'asiyistu. Bueno, nayax jumar parlt'awaysnawa mä juk'a Diosan arunakapxa, jikt'askasinxa pasiri. Ukhamaxa jilata Dionisio, Dionisio Ayala, familia Ayala, arumt'ansmawa taqi munasiñampi Jesucriston sutipar, jumana jilatama, hermano Lino. Hermano, si alguna vez jumax jan kawkharus sarañ puedkstati, aunque tabernáculo del Señor Jesucristo ukax mä juk'it jaypachankchis jumataki, pero jumax purt'anismawa, ukan Diosarux k'acht'asna, uraraksna, q'uchuwaraksna, Diosan arunakap juk'ampi uñakiparaksna. Ukhamaxa jilata Dionisio, Dios jumar bendispan, ukhamarak esposamaru, wawanakamaru. Ukxarux arumt'araktanwa Luis Vladimir Chávez. Jupax también ist'askistuwa zona Sencata uka lugarana, aka Altupata lugarana. Ukapasparaki jilata Dionisio jupana imillwawapa, Jenny Aguilar. Ve, Jenny Aguilar, seguramente Ayala, jupax ist'arakistuwa Yusana Graciap tuqi aka alwatanxa, juparusa arumt'araktanwa. Khaya zona Sinkata ukawjana, jumanakax jakasiptax. Diosay jumanakampïpan, y jumanakax uñakipapxam Diosan qillqatanakapa, ukham maneranwa Diosax todavía jumanakar yanapt'aña munapxtam, may kutimpisa jumanakax saythapipxañamataki Diosaru sirviñataki aka tukuya tiemponakana. Bueno, Diosatix munanixa algún momento mayampis parlt'asiraksnaw jilata Dionisio, ukhamax jan jumax armasimti siempre, sapa sábado willkta qhantatinaka, aka Yusan arunakapa ist'aña, Radio Tercer Éxodo uksa tuqi. Diosay bendispan ukhamaxa. Ukxarusti munaraktanwa arumt'añarak aka alwatanxa jilata Abraham Qallata. Bueno, aka ocasionanx muntan arumt'aña Perú. Jisa, Perú lugararu muntanx arumt'añxa. Jilata Abraham Qallata, jupax jakasiwa Ramis, Ramis uka lugarana. Seguramente uka lugaraxa centro poblado ukhamaxpachawa. Jisa, nayrax mä comunidad ukächinxay, pero jichhax seguramente tiemponakax pasixa taqi chiqanakanwa ya hasta centro poblado tantachasxapxixa. Ukhamaxa Ramis lugararu arumt'araktanxa. Inas Ramis, Perú uka lugaranx ist'apxarakchistu. Diosax jumanakar bendispan. Más que todo, arumt'awaytan aka alwatan jilata Abraham Qallata, kunjamakisktas jilata, jumax qhichwa parlt'asiristaxaya. Pero yatiraktaw aymar, jumax entiendtawa. Esposamax aymar, aymar parlt'asirichixaya, kullaka Rebeca Quispe. Jumas arumt'atätawa, kullaka Rebeca, Diosax jumanakar bendispan. Taqpach wawanakamaru. Ukhamaxa taqpacha familia Qallata, familia Quispe, jumanakaru arumt'anipxsmaxa, jumanakan jilatam hermano Lino. Saniwayapxsmawa, nayraqataru sarantasipkakim, sigan adelante. Kunas kawkis paspan, yant'anaka sutpan. Taqi ukanakarux Diosan ch'amapampix atipt'askañäniwa. Diosax ukhamax bendispan. Ukhamarakiwa arumt'araktanxa. Khaya Perú, may kutimpisa Perú. Jasana Grande, Jasana Grande. Juliacat uka alayächixaya, Jasana Grande. Ukawjanxa, walja jilanak kullakanakaw ist'apxistuxa. Aka alwatanx muntan arumt'aña, especialmente jilata Fruelán Quispe. Jilata Fruelán. Kunjamakisktas jilata. Diosax jumar bendispan. Ukhamarak esposamaru, kullaka Ambrosia. Wawanakamaru, Dios bendispan. Taqpacha familia Quispe. Sigan adelante, sasa jumanakaruxa saniwayapxsma aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqitpacha. Bueno, taqpacha jilas, kullakas, Tabernáculo de Jasana. Kawkhantixa jilata Román Qallata, pastor. Jilata Román, jupaxaya, khaya Jasana Grande uka lugaranxa, Yusana wawanakapar irpxaruskchixa. Kunjamakïsktas jilata Román, jumax también qhichwa parlt'asirïtawa. Ukampis aymar jumaxa entienderakstaxaya. Ukhama jumaru arumt'aniraksma aka alwatana, taqpacha, taqpacha iglesia, iglesia de Jasana Grande. Taqpacha khitinakatix tantachasipxta uka lugaranxa, domingo tras domingo. Pero aka urunakan ist'awaytanwa, llakinaka utjatapa, llakinaka utjatapa, yant'anaka. ¿No? Aka alwatan saniwayapxsmawa, taqi chuymaxampi, hermanos de Jasana. Pastor Román Qallata, jupata qalltkasina. Janiw jumanakaxa llakt'asipxätas ni pisi chuymt'apxätasa. Yant'anakax jutaskañapawa. Yusan wawanakapaxa yant'atañasapuniwa. Jisa. Taqi kunas creyentenakatakix askitakiw lurasiski. Ukhamaxa nanakax mawk'anaka yatiwaytanwa, ukampisa nanakax jichhax Orañaniw jumanakataki, Diosat maywayañani. Diosaw jumanakaruxa ch'amanchapxätam, jumanaka juk'amp makhatapxam Diosaru. Aun yant'anaka utjkipansa. Hermanos de Jasana Grande, Perú, sigan adelante. Diosaw jumanakampini, Diosax siwa: Nayaw nuwasix jumanakatxa. Ukax qillqataw, ¿no? Éxodo capítulos 14, versículos 14. Yo pelearé por vosotros, dice el Señor. Nayaw nuwasixa jumanakatxa, sixaya. Jumanakax aliqt'apxakim, sasaw, sí. Todavía, todavía, mayawj lugaranakana, creo que Hebreos librona, Hebreos librona, machaq testamenton Diosax siwa. Janiw max kunanaks thaqasitati, kuna vengación taqiw ukanaksa. Nayankiw venganzaxa, siw Diosax, ¿no? Así que, hermanos de Jasana, aliqt'apxam pacienciampi, Diosaw jumanakaru juk'ampi ch'amanchapxätam, Diosax janiw jumanakarux antutapkätamti. Ukhamax taqpacha, taqpacha, jilanaka, kullakanak, khitinakatix Diosar sirvipxtaxa. Perú, Jasana Grande, ukawjana. Jilata Román Callata, jupa tuqi, awatita. Diosax juparuxay usarakchixa, siempre Diosax jaqi usxa, jaqi usix Diosax. Ukhamaxa jumanakax mayipxarakim jilata Román. Jupax juk'ampi sayt'asiñapataki. Como Diosan sirviripjama, jumanakampi junto. Mayacht'asipxam, mayacht'asipxam. Jisa. Ukhamax arumt'araktanwa, wankani, wankani. Jisa. Jilata Simón, taqpacha familia. Jumanakaru arumt'anipxsma. Jumanakas también tantacht'asipxstaxay, Jasana Grande ukawjana. Llakinak utjchixa, yant'anak utjchixa, mayacht'asipxam, mayacht'asipxam. Kunjamas janchin ovejanakax yasta chhijchhi, thayanaka, jallunaka, ch'a tempestad sartank ukkhax jupanakax mayaru qutthaptapxixa. Ukhamaw jupanakax atipt'apxi uka jach'a tempestades, thayarusa, jallurus, chhijchhirusa. Jumanakax ukhamaya mayacht'asipxam al lado de su pastor. Ya, ukampix atipjatäskaniw. Nanakaxa mayisipkäw jumanakataki oracionana. Diosax ukhamax bendispanaya, taqpacha jilas kullakas, Jasana Grande, Perú, uka lugarana creyentenaka. Dios bendispan. Ukhamasti, ukhamawa arumt'awaraktanxa, ukhamarakiwa, munaraktanwa purt'ayaña mayampisa sentidos pésames. Aka alwatanxa aka radio tuqi, ukasti, familia Pucho, familia Pucho, Villa Ingenio, jawka lugaran jupanakax jakasipxixa, y wasayp'usti mä velorio ukanwa jikxatasiraktanxa. Jisa, kunalaykutixa, kawkï jilatampitix uñt'astan, ¿no? Mario Pucho. Ukapachparaki, esposapa, wawanakapa, y jupan allchhipaw partiwayxixa, mä jisk'a imill wawita, Cielo, jawkham sutinipï, Alicia Cielo, uka imill wawitawa aka jakañ uraqitxa partiwayxi, Diosaw rikujisxi. Akatjamatha Diosax rikujisxixa. Bueno, Diosax sarakiwa qillqatapanxa, Evangelio de Mateo, capítulo 19, versículos 13, ukawjan siwa, dejapxam wawanakarux nayar jutaskiri, jupanakankiw alaxpach markaxa. Taqpacha familia Pucho, jumanakax yatipxstaxay uka arunaka, amthapipxam mayampis mayampisa. Wawanakax janiwa arrepentisiñapäkisa, ni bautizasiñapäkisa, ni kunasa, jupanakaxa Dios jupan wilapampi, qullan wilapampi Señor Jesucristox wartasixa, ukamp jariqatawa. Ukatwa Diosax six, dejapxam, dejapxam wawanakaruxa, jupanakankiw alaxpach markaxa. Ukhamaxa Alicia Cielo Pucho, uka imill wawitan almapax, yasta khaya sexta dimensión Diosax preparix santonakatakixa, ukawjarupi jupax purt'awayxixa, celestial, angelical cuerponi. Jupax jani imillawaytäxit khay lugaran, jan ukax jupax mä tawaqitäxiwa. Jay ukhamaw Diosax yatichistu jiwasaru. Ukhamax taqpacha familia Pucho, aka radiotpachasa purt'ayanipxsmawa sentidos pésames. Diosaw jumanakar chuymachapxätam. Seguramente jichhüruwa cuerpopxa p'ampt'atäxanix uka jisk'a imill wawana cuerpopax. Ukhamax pacienciampi p'ampt'atäpan. Kunjamatix Diosax sixa laq'ätawa, laq'aruw kutt'xäta. Bien, ukhamawa, munaraktan aka radiotpacha purt'ayaña sentidos pésames taqpacha familia Pucho jupanakaru. Ukhamaxa, Dios bendispan, jichhakucha, jichhakucha, ukhamax Diosaru mä q'uchumpi makhatawarakiñäni, yupayst'arakiñäni aka radiotpacha, ukatpa Diosan arunakapa liyt'asipxarakiñäni. A ver, jilata técnico, ukhamax mä q'uchu Diosaru yupayst'awañäni. Ukatpa Diosan arunakapa liyt'asirakiñäni. Dios bendispan. Tatitun amparanakapana, jan axsaras samara. Ch'amapampiw nay sayt'a, ni kunas Diosat saraqaykitaspati. Cristox awatirixa, munasiñapax masaw, suma ch'uxñanakapan nayax manq'ä. Tatitun amparapan, jan axsaras samara, quña jalirumanakapat suma. Tatitu awatiskitu, janiw jallkitaniti. Jupamp chikaw nay sara, ch'amapampiw nay sayt'a, ni kunas Diosat saraqaykitaspa. Imitaniw Tatitu, jupax ch'amanchitaniw, chiqa aski thakitux saraytan. Jach'a llaktaypinkasas jupax chuymachitaniw, chuymaxarus jupax samarayani. Tatitu awatiskitu, janiw jallkitaniti. Jupamp chikaw nay sara, ch'amapampiw nay sayt'a, ni kunas Diosat saraqaykitaspa. Awatirixa chiqaw, munasiñapax khuskha, phullch'iriw bendicionapax chuymaxana. Ch'amak llakin uñjaskasa, ni kuna ñanqsa sarkati, suma Diosaxampi wiñayaw qama. Tatitux awatiskitu, janiw jallkitaniti. Jupamp chikaw nay sara, ch'amapampiw nay sayt'a, ni kunas Diosat saraqaykitaspa. Awatirixax chiqaw, munasiñapax khuskhaw, phullch'iriw bendicionapax chuymaxaw. Ch'amak llakin uñjaskar, ni kun ñanqhasa sarkar, suma Diosaxam wiñayaw qamara. Tatitux awatiskitu, janiw jallkitaniti. Jupamp chikaw nay sara, ch'amapampiw nay sayt'a, ni kunas Diosat saraqaykitaspa. Gloria a Dios, gloria a Dios. Kunja, kunja sumas uka yupaychäwix. Diosaw awatirixax. Janiw kunats asxarkäti. Kunja sumas uka arunakax. Jisa, qillqt'atawa Salmos. Salmos libron qillqt'atawa uka arunakax, David, jupan lakap tuqiwa Diosax arsuniwayi. O David jupax mä urux rey kankañapan, jupax sawayi. Seguramente David jupxarux purinpachan kunayman llakinaka, yant'anaka, problemas, taqi ukanaka. Inas usunakasi. Ve, ukatwa David jupax sana, Jehová Diosaw awatirixaxa. Kunats nayax asxaraxa. Jupawa nayampini. Jupaw yanapt'itani. Jupax suma umanakapat umt'aytani. Suma ch'uxña pastunakapat manq't'aytani. Kunja kusisiñas. Chiqpach awatirin awatiripaxa, Señor Jesucristowa. Señor Jesucristox arunakapampiwa wawanakaparux manq'ayasiskistu. Arunakapampiwa umt'ayasiskistu. Diosax sarakiwa Evangelio de Juan ukanxa. Nayätwa suma awatirix. Suma awatirjamasti jakañaxwa churasta ovejanakax layku sasaw si. Yuspagaratäpan qullan suma awkix. Jupaw chiqpachans awatiskistu. Jupaw awatiskistu taqi jiwasanakaru. Jupaxa uruy arumaw jiwas chikaski. Llakinsa, usuñansa, yant'ansa. Jupax siempre jiwas chikaskiwa. Ukhamax juparuya sirviñani. Diosax jiwasarux uñt'asirakistu ovejanakapat. Sitix Diosan ovejapästanxa. Evangelio de Juan ukan Diosax sarakipï. Ovejanakaxaxa uñt'asitu nayaru siwa. Jupanakaxa uñt'asitu nayaru aruxsa, jupanakax ist'apxarakiwa, ukatsti nayaru jupanakaxa arkapxarakitu sasaw si. Ukhamax sitix jiwasanakax Diosan ovejanakapästanxa, y Diosan arup uñt'arakstanxa, ist'arakstanxa, awatirisan arupxa, entonces wakt'istuwa arkaña. Arkaña. Diosax awatirjamax nayraru saranti, ukat jiwasaxa qhipapwa arktañasa. Gloria a Dios. Ukhamax Diosax bendispan uka suma yupaychäwi q'uchuru. Diosaw awatirixaxa. Janiw kuns asxarkät. Ni kunas faltaykitanit. Jiwañ urasansa jupaw uka Jordán jawirx irpkatitani. Gloria a Dios. Diosax ukhamax bendispan. Ukhamasti aka alwatanxa, Diosan arunakaparu sarañani. Diosan arunakaparu sarañani, kunjamatixa aka programanakanx palt'asisktanxa. Bueno, nayraqatpachx palt'asiyätanwa, alaxpachankir angelanakata. Ángel Miguel, ángel Gabriel, ángeles serafines, ángel Ajenjo. Bueno, taqi ukanakatxay palt'asiwaystanxa, pero jichhax palt'asisktanwa, pasiri programanakatxa, aka uraqinkiri angelanakatraki. Ángel sañ munixa, Diosan arunakap apiri, mensajeros. Jisa. Jichhax aka uraqinkir angelanakat palt'asisktanx pasiritpacha. Bien, jichhax kutt'awañan Diosan arunakaparu qillqt'atawa Apocalipsis capítulo 1. Machaq Testamentona. Libro de Apocalipsis, capítulo 1. Ukaw liyt'añan mayampis mayampisa. Entiendeñataki. Como siempre, jumanakarux saniwayapxsmawa, jilanak kullakanaka, khitinakatix jumanakax aka programa ist'apxta, suyapxta, ¿no? Aymar laxra parlt'asiri, jilanak kullakanaka, diferente lugaranakana. Entonces, mayampis liyt'aswayañäni libro de Apocalipsis, Machaq Testamento, qhip qhipa libro, Santa Bibliana. Capítulo 1, jumanakax liyt'apxät verso 1 ukkhata hasta versículos 20 ukkhakama, nayaxa aka alwatanxa, partes importantes, principales partenakaw liyt'aniwayäxa. Exactamente, versículos 19, versículos 20. Apocalipsis 1, verso 19, versículo 20. Castellana aruna akham sasaw qillqt'ata Diosan arunakapaxa. Escribe las cosas que has visto, y las que son, y las que han de ser después de estas. El misterio de las siete estrellas que has visto en mi diestra, y los siete candeleros de oro. Las siete estrellas son los ángeles de las siete iglesias, y los siete candeleros que has visto son las siete iglesias. Dios bendispan uka suma musq'a arunakaru. O Diosan arunakapax misk'itchipan juk'ampi musq'apuniwa. Kunja kusisiñas. Diosan arunakapaxa qurita sipana juk'ampi waloranipiniwa. Janiw khitins utjkiti Diosan arupjamax. Janiw khitins utjkiti. Solamente Diosan arupakiwa. Misk'it sipan juk'amp musq'a, qurit sipan juk'amp walurani. Ukhamaxa, Diosan arupaxa alman manq'aparakiwa. Ukatwa Diosaxa Evangelio de Mateo, capítulo 4, versículos 4, ukawjanakan jischistu. Janiw jaqix solamente t'ant'ampik jakkaniti. Jan ukax jaqix jakarakiniwa taqi Diosan lakapat mistkix uka arunakampi. Jay ukhamaw qillqatanakan qillqt'ata alaxpach Dios awkix jischistu. No solo de pan vivirá el hombre, sino con toda palabra que sale de la boca de Dios. Munat amigo, munata jila, munata kullaka, kawkha chiqanakantix ist'apxta. Janiw solamente jumax janchi manq'ampik jakkasmati. Maski qawqha suma manq'anak sumax manq'asiwayam. Ukax janchiruw ch'amanchi uka manq'anakax, ukax walikiwa, Diosan bendicionapaw ukaxa. Ukax janchiruw ch'amanchixa. Pero Diosax jichhax sipï, janiw ukax suficientïkiti jaqin jakañapatakixa. Janiw uka janchi manq'anakax suficientïkiti jumax jakañaniñamataki. Diosax siwa jaqix jakarakispawa taqi Diosan lakapat mistkix uka arunakampi. Kunja kusisiñas ukax. Jay ukathaw jumanakataki apantan aka radiotpacha, mientras Diosax churaskchistu graciapa, Diosax churaskchistu jakaña tiempo. Entonces, muntanwa jumanakar yatiyaña, jumanakar parlt'aña, aka Diosan qullan arunakapa. Ukhamaxa, jumax mawk'a momento ist'awayamaya, almamana ch'amañcht'atañataki. 75 angelanakaw utjatayna aka uraqxanxa. Uka 75 angelanakasti Diosana ch'amani kupi amparapankiwa. Ve? Y Diosasti uka wararanak taypina, o jan ukax uka candeleronak taypina, ukapachparaki uka 75 wararanakax amparapanki, Diosan munañapana, ch'amapana, graciapana. Khitinakas uka angelanakax jichhax pasiriwa niya tukt'aytan, nayrïri angelax, nayrïri Diosan arup luqtañapataki Éfeso qallta iglesiaruxa, apóstol Pablo satätaynawa. Pablo, jisa, Diosan arup arsurixa, mä angelamp sasirakiwa. Ukaw jach'a imantata misterio Diosan arunakapan jikxatasi, pero ukampisa, aka tukuy tiemponx Diosax khithaniwayiwa, mä profeta mensajero uka tuqiw taqi aka misterionakxa qhanañchani. Uka arunakwa apasinktan jumanakataki. Munata jilanaka, kullakanaka, pastoranak inas ist'apxsta, diacononaka, iglesia apirinaka. Bueno, aka arunakaxa, más que todo, Diosan wawanakapatakiwa. Jupanakawa, Wali bendecitan aka arunakampi. Diosan wawanakapaw ch'amanchatani. Diosan wawanakapawa p'arxtayatani aka qullan arumpi. Ukhamaxa pasirixa palt'asiwaytanwa, tukt'ayawaraktanwa nayrïri ángel ukata, primer ángel, primer mensajero, aka uraq qhana. Uka mensajerosti mä chachanwa, mä jaqinwa, Dios tuqi ajllita. Ukasti nayrïri jupax satänwa Saulo de Tarso, Tarso markankiri. Ukat Diosax jupar cambiawayixa Pablo, jay ukham sutimpi. Ukanwa primer ángel mensajero, aka paqallqu angelatxa. Jichhax mantañaniwa payïri, payïri. Ukasti payïri iglesiaru, Esmirna, Esmirna uka iglesiaru. Uka iglesian jichhaxa mensaje luqtirixa, payïri ángel, ukasti satarakïnwa Ireneo, Ireneo. Bueno, jichhaxa iyawsañampiw taqi akanakx ist'añasa. Aka Ireneo tuqitsti utjiwa historia de la iglesia, historia de la iglesia. Utjiwa mä libro, ukasti satawa Padres ante Nicea. Walwal ist'am, Padres ante Nicea, volumen 1, página 413. Jawkawjanwa qillqt'ata aka Ireneo jupa tuqitxa, historia de la iglesia ukana. Taqi akanaksti reverendo William Branham jupaw qhanañchanistu. Ireneo jupasti Diosaru sirvirinwa. Policarpo, Policarpo uka santo creyentina wali yatichjutarakïn jupax. Policarpo ukasti Juan, Juan, apóstol Juan, khititixa isla Patmos lugararu. Jupax yasta mä malichur jaqïkaspas jay ukhamjama yasta uka islaru apanukutäna por causa de Cristo, por causa del evangelio. Uka chachamchika Diosar sirvirirakïnwa, Policarpo, Policarpo, ukax mä Diosan wawapa, Diosan sirviripa. Juntamente Juan, apóstol Juan jupat jupax wal yatiqänxa. Apóstol Juan jupasti mä Policarpo chacharu yatichiripjamänwa, como mä maestro jupatakixa. Jisa. Jiwasax khiti tuqs yatiqtanxa. Jiwasax yatiqstanxaya, Diosan arunakapx mä jaqi tuqipuniraki. Diosax alguien jiwasatakix aptix. Por ejemplo, diferente iglesianakan utjixa mä pastor. Mä pastor. Utjarakiwa, porque Diosanx utjiwa phisqa, phisqa ministerios. Pastor, evangelista, maestros, apóstoles, profetas. Ukaxay qillqatächixa según Efesios capítulo 4, versículos 11 ukanxa. Diosax uka chachanakay usix, ukanak tuqiy yatichistux, más que todo mä pastor, ¿no? Yatichiri, iglesia irpiri. Uka chacharuxay Diosax uschix, uka chachax maysatx maysk'a angelamp sasirakiwa. ¿Ve? Entonces, ukhamarakiwa Juan, apóstol Juan jupaxa, Policarpo jupatakixa, mä pastorapjamarakïnwa, mä maestropjama, mä yatichirjama. Y Policarpo juparakiwa Ireneo juparuxa yaticharakïna. Ireneo jupasti yatiqarakïnwa Policarpo uka chachata. Policarpo ukasti wali Diosar p'achita, wali Diosar katuyata. Taqi akanakaxa exactamente lurasiwayanwa payïri, payïri iglesiana, ukasti Esmirna, uka iglesiana. Más o menos ukaxa qalltawayanwa 170 hasta 312 después de Cristo, uka maranakana. Año 170 hasta 312 después de Cristo. Uka maranakanwa aka Ireneo chachax luqtawayana Diosan arunakapa. Jupax wali Diosar p'achita, wali Diosaru katuntata, jupaxa wali fiel. Janipuniw Diosan arunakapatx kuntix Santa Biblian qillqatäk ukatx ni ch'iqaru ni kupiru jupax saraqtawaykänti. Jupaxa yatiqawayänwa más que todo uka tiemponakanxa Policarpo, uka chachata, Policarpo ukasti Diosaru sirviri. Juan, jupa tuqi yatichataraki. Entonces, Policarpo ukaxa, jupax evangelio layku, Diosar arkatap layku, jupax mä urux wali arkanaqatänwa, jupaxa katuntatäsinxa enemigonakap tuqi, yasta ninampi niya phichhantatjamawa jiwänxa. Aunque janiw ninas facilnak jantkänti juparux. Jupax janira jiwañaru katuyaskäsinxa, enemigonakaparux mayiwayataynawa, 2 hora permitipxita oración lurañaxa. Jupax mayiskänwa uka tiempo creyentenakataki. Janira sacrificatäkäsin jupax mayiskänwa 2 horanaka. Wali profundo chuymampi. Diosax uka tiempo creyentenakaru ch'amanchañapataki. Especialmente Ireneo juparu Diosax ch'amanchañapataki, yatichañapataki. Ukhamarak jupax mayirakin perdón. Taqi khitinakatix jupar katuntapxän jupanakataki. Antes de su muerte, janir jupax jiwañar purkäsin, jupax listukïnwa Dios layku sacrificatäñataki. No importa ninampis nakhantayatañataki. Aka Policarpo chachax. Jupax ukhamawa luqtasiwayäna Dios layku, evangelio layku, mä sacrificio. Jupax listukïnwa Diosataki sacrificasiñataki. Uka tiemponakan ukhamaw creyentenakax wali arkanaqatäna. Wali arkanaqatänwa. Janiw facilakïkänti evangelio arsuñax uka maranakanxa. Año 170 hasta 312. Jawka maranakanwa, después de Cristo. Aka chachax uka tiempo creyentenakaru, Esmirna uka iglesiankiri creyentenakaru parlawayäna, luqtawayäna Diosan arunakapa. Jay ukhamawa Historia de la Iglesia, Padres ante Nicea uka jach'a librona, volumen 1, página 413, jawkawjanxa qhanañchawayi. Ukwa jilata William Branham, como profeta mensajero aka tukuy tiempotaki jupax qhanañchani, revelani. Reverendo William Branham jupanx utjiwa mä jach'a libro, Las siete edades de la iglesia. Jupax arsuniwayi, de acuerdo aka Apocalipsis capítulo 1, versículos 19, verso 20 liyt'awaytanxa. Ukawjan Diosax parlchistu paqallqu angelanakata. Entonces uka paqallqu angelanakaxa también maysatx satarakiwa paqallqu warawaranaka, siete estrellas. Taqi ukanakax llawintatänaya, imantatänaya. Janiy yatitäkäntix khitis ukaxa. Uka paqallqu warawaranakax kamsañch muni. Uka paqallqu angelanakaxa khitinakäpxisa. Waljaninakaw tal vez amuyarakchi uka angelanakax alaxpachat jutir angelanakäpachawa. Janiw, janiw ukhamäkiti, hermanos, jilas, kullakas. Aka tiemponwa Diosan aka arunakapaxa qhanañchasi. Aka tiemponwa paqallqu sellonakas llawirti. Ukatwa aka imantata misterio arunakaxa qhansti. Ukhamax yatipxañamataki taqi radio isch'ukirinaka, aymar laxra parlt'asiri jila kullaka, khitinakatix ist'apxta. Entonces aka paqallqu angelanakaxa nayriri mensajero, nayriri ángel. Iglesia de Éfeso ukaru, ukasti Pablo, Pablo. Niya ukatx parlt'astanxa, jichhaxa payiri, Esmirna uka iglesiaru parliri, Diosan arup apiri, ángel mensajero, ukasti mä chacha, mä chacha Dios tuqi ajllita, ukasti Ireneo, Ireneo ukham sutiniwa. Jupasti mä creyente, mä fiel. Ireneo ukampi isthapitaskarakïnwa Diosax uka tiempona. Jisa, Ireneo ukaru Diosax arunakapa qillqantäna, chuymaparu, lakaparu. Ukatwa Ireneo ukaxa Esmirna uka tiempo creyentenakaru ch'amampi parlawayäna, qhanañchawayäna. Maski uka tiempon creyentenakax wali arkanaqatänwa. Evangelio parlirinakax wali arkanaqatänwa. Jiwarayatäpxänwa, katuntatäpxänwa, aunque ukhampachasa jupaxa como Diosan angelapjama, como mensajero de Dios, aka uraqxana, uksaru aksaruwa Diosan arupxa, evangelioxa yatiyawayäna. Ukasti taqi akanakax pasaskänwa año 170 hasta año 312 después de Cristo. Uka tiemponakana, qallta qallta tiemponakana. Payir iglesiana, Esmirna uka tiempona. Ukhamax munata radio isch'ukirinaka, ukwa jumanakarux aka alwatanx qhanañcht'anipxsna. Ukhamax payiri ángel mensajero, ukasti Ireneo sutinïnwa. Ireneo jupasti Policarpo jupa tuqi yatichutarakïnwa. Policarpo jupasti apóstol Juan jupa tuqi yatichutarakïnwa. Jay ukhamaw Diosax wawanakapar yatichäna khaya tiemponakanxa. Ukatwa aka Ireneo chachaxa Dios tuqitx aptatäna como ángel mensajero de la segunda edad, ukasti Esmirna. Walja milagronakwa lurawayäna Diosax uka tiemponx aka chach tuqi. Janiw aka chachat lurkäna, akax Diosaw usäna como mä instrumento aka Ireneo juparu. Ireneo ukasti Diosar wali p'achitänwa. Jupaxa qillqatanakx wali uñakipirïnwa. Ukhamaraki jupaxa wali Diosaru p'achitarakïnwa taqi puntuna. Mä partecita, mä párrafo, aka Siete Edades de la Iglesia, reverendo William Branham jupan jach'a libropana, akham sasaw qillqt'ataraki, liyt'aniwayä castellan laxrana. Siete Edades, página 111, ukapachparaki párrafo 10, ukawjanxa textualmente castellanon akham siwa: Hace que su fidelidad de Ireneo era exacto a la palabra, su entendimiento maravilloso de las Escrituras y la asistencia del poder de Dios sobre aquel ministerio de Ireneo. Él es la selección correcta para la edad de Esmirna. Es en verdad, verdaderamente, desafortunadamente, que las otras edades no tuvieron en sus mensajeros tal contribución de los frutos del poder de Dios y dirección del Espíritu Santo en la palabra como del Ireneo. Gloria a Dios. Kunja, kunja ukhamax aka Ireneo chachax. Fidelidad ukax sañmanixa, wali Diosan arupar p'achita. Janiw jupax khiti jaqits yatixkänti. Jan ukax Diosaw yatichäna, Diosasti uka tiemponx usarakïnwa Policarpo. Uka tuqi jupax yatiqawayän Diosan arupa, pachpa qullan ajayuw yatichäna aka Ireneo chacharux. Ukatwa jupaxa Esmirna uka payir iglesiana como ángel mensajero uskt'ata. Ukhamax jilanak kullakanaka, nayrïri mensajeroxa Pablo, payïri angelasti Ireneo, uk aka alwatanx uñjawaytan. Diosaxa bendispanaya jilanak kullakanaka, aka arunakasti taqi creyentenakatakiwa, más que todo Jesucriston iglesiapataki, Jesucriston noviapataki, porque Diosan iglesiapaxa mä casarasir tawaqumpi sasiwa. Ukatpa Jesucriston iglesiapax sataraki maysatxa la novia de Cristo y la esposa del Cordero. Jupanakatakiwa aka arunakax, aka mensajexa. Diosax ukhamax bendispanaya, munata radio isch'ukirinaka, ukhamax uñjawaytanwa, akhakamaxa pä ángel mensajero uka tuqita, Pablo y Ireneo. Jupanakäpxänwa nayrïri ángel, payïri ángel, nayrïri warawara, payïri warawara. Kuntix aka Apocalipsis libron qillqataki capítulo 1, versículos 19, 20 ukana. Ukhamax Diosax bendispan. Akhakamaw jumanakar parlt'aniwayapxsma, jutiri programanakansti juk'ampi continuwt'askañäniwa, parlt'asisaraki, yatxatasaraki khitiri taynas kimsiri ángel mensajero. Kunja kusiñas. Diosax bendispanay ukhamaxa. Jumanakan jilatama hermano Lino, Diosampiki sasaw saniwayapxsma, Dios mediante, jutiri programkama. Diosampikiya. ¿Quieres ser salvo de toda maldad? Tan solo hay poder en mi Jesús. ¿Quieres vivir y gozar santidad? Tan solo hay poder en Jesús. Hay poder, poder, sin igual poder en Jesús, quien murió. Hay poder, hay poder, sin igual poder en la sangre que Él vertió. ¿Quieres ser libre de orgullo y pasión? Tan solo hay poder en mi Jesús. ¿Quieres vencer toda cruel tentación? Tan solo hay poder en Jesús. Hay poder, hay poder, poder, sin igual poder en Jesús, quien murió. Hay poder, poder, sin igual poder en la sangre que Él vertió. ¿Quieres servir a tu Rey y Señor? Tan solo hay poder en mi Jesús. Ven y ser salvo podrás en su amor. Tan solo hay poder en Jesús. Oh, gloria a Dios. Hay poder, poder en Jesús. Hay poder, poder, sin igual poder en la sangre del... Sin música. Hay poder, poder, sin igual poder en Jesús, quien murió. Hay poder, poder, sin igual poder en la sangre que Él vertió. Hay poder, poder, sin igual poder en Jesús, quien murió. Hay poder, poder, sin igual poder en la sangre que Él vertió. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.